Sediakan air sebanyak 250 ml sebanyak. Masukkan ke dalam air dan tekan tombol cal sampai angka berkedip-kedip sebanyak 3 kali dan menunjukkan pH yang pas sesuai dengan pH bubuk buffer powder. Lakukan cara yang sama pada pH 4.0. Masukkan pH ke dalam air. Tekan tombol kalibrasi sampai angka berkedip-kedip 3 kali. Kembali pH meter setelah gunakan.
ke dalam